Jiddereen huet d'Recht op eng glécklech Bezéiung. Eng Relatioun berout op géigesäitegem Respekt. An awer deet net all Relatioun gutt. Spéitstens wann Mësstrauen a Streidereien op eng ongesond Manéier zouhuelen a Gewalt dorauser entsteet. Als Ministesch fir d'Gläichstellung soen ech klipp a kloer, Gewalt ass ni eng Optioun. Et kann een aneschters seng Gefiller a Meenungen ausdrécken. Mein Numm ass Sandra Schmit, ech sinn Pädagog diplômée an schaffen seit 22 Joer bei der Fondation Maison de la Porte Ouverte. Ech sinn Chargée de direction am Foyer Paula Bovy, e Foyer fir Fraen an Noutsituatiounen. D'Violence conjugale ass en Haaptthema am Alldag van eiser Aarbecht. Mir stellen ëmmer erëm fest, dass d'Gesellschaft an de leschten Joren vill méi sensibiliséiert op den Thema reagéiert. D'Leit sinn sech bewosst, dass d'Violence conjugale zu Lëtzebuerg existéiert, mee villen ass et net kloer, dass et verschidden Formen vun der Gewalt gëtt an dass d'Violence conjugale net éischt mat physischer Gewalt, also mat Schléi ofhänkt. Violence conjugale geet meeschtens schonn vill éischter un, op der psychischer Ebene, an et ass méi e schleichenden Prozess. Am Unfang schingt alles perfekt ze sinn an der Bezéiung. Éischt no an no weisen sech déi éischt Unzeechen. Oft hunn d'Affer schonn e komescht Gefill, dass eppes net stëmmt, sech net richteg ufillt. Well et awer ganz verstoppt geschitt, ass dëst Gefill fir si schwéier ze paken a si vertrauen hiren eegenen Instinkten net méi. Säit dësem Mount huet d'Fondation Maison de la Porte Ouverte den Relation to Test online gesat. Dat ass en Questionnaire mat Froen ronderëm d'Bezéiung. En adresséiert sech un all Leit, Mann oder Fra, déi an enger Bezéiung liewen, onofhängeg vum Alter oder der sexueller Orientéierung. Zil vum Questionnaire Relation to Test ass et, zum Thema Violence conjugale ze sensibiliséieren. Deejéinegen, deen den Questionnaire mécht, soll ugereegt ginn, fir iwwer seng Bezéiung an e méiglechen Risk an senger eegener Bezéiung nozedenken. Den Questionnaire kann eemol eng präventiv Funktioun hunn, dass een opmierksam gëtt fir déi verschidden Signaler, déi op eng violent Bezéiung hindeiten. En kann awer och e Bauchgefill vun enger Persoun bestätegen, dass Indicen do sinn, déi weisen, dass d'Bezéiung an eng violent Richtung geet. An enger Persoun, déi schonn an enger violenter Bezéiung ass, kann en Méiglechkeeten uginn, fir aus der violenter Situatioun rauszekommen. Am Schluss vum Questionnaire kritt een eng Auswäertung, déi präziséiert, ob d'Bezéiung egalitär ass, ob Indicen do sinn fir eng emotional respektiv psychesch Violence an der Bezéiung oder ob schonn Signaler do sinn, déi kloer op eng kierperlech Gewalt an der Bezéiung hindeiten. Deejéinegen, deen Hëllef sicht, kritt natierlech an der Auswäertung och verschidden Servicer zu Lëtzebuerg uginn. un déi een sech wenden kann fir Hëllef ze kréien. Et kann awer och virkommen, dass an der Auswäertung steet, dass een eng Bezéiung mat enger gudder Basis huet, wou een awer villäicht nach un verschidden Punkten schaffen kéint, wéi zum Beispill an enger positiver Kommunikatioun, respektvollem Ëmgang oder gegensäitegem Vertrauen. Den Relation to Test ass also eng gutt Méiglechkeet fir jiddereen, seng Bezéiung mol ënnert Lupp ze huelen. Den Questionnaire fënnt een ënnert dem Link www.relationtotest.lu. Dëse Projet vun der Fondation Maison de la Porte Verte ass essentiell, well en engersäits d'Risikofacteure vun enger gewalttäteger Relatioun opweist an anerersäits d'Handlungsoptioune fir laangfristeg de Gewaltzyklus kënnen ze ënnerbriechen. Dofir mat den Test. Well e Liewen ouni Gewalt ass d'Grondviraussetzung fir e selbstbestëmmtent Liewen. Et ass Äert Recht. Ech hoffen natierlech, dass Der elo e gutt Resultat kritt an Äech op eng glécklech gemeinsam Zukunft an der Koppel kënnt freeën. Der hutt et verdingt an dofir och e grousse Merci un d'FMPO fir hiren wonnerbare Projet.